Ia, ni bula vinaka mai na vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Qo tale na noda karua ni katokatoni ena vula qo i Vavakada, ena vuku tiko ga ni tuvatuva vou ena noda vuli ragone ena ivatavata qo ni Talanoa kei Doctor T. E sa na biu tiko yani na noda ivatavata qo, na noda vulica tiko eso na noda iyau makawa era dau kune tu ena veivale ni iyau maroroi ena veiyasai vuravura. So tale ga na iyau qo era kune tiko ena vale ni iyau maroroi mai Suva. Kevaka o ni gade kina ena dua na gauna, rawa ni o ni gole mo ni laki sarava. Vei kemuni na tiko mai Niusiladi, rawa ni o ni gade ena vale ni iyau makawa mai Wellington, mai Christchurch, mai Dunedin, vaka tale ga kina mai New Plymouth, Rotorua, Gisborne, gole tale mai Okaladi ka gole cake i Whangarei, lai yaco sara e tiko e dua na Kauri Museum. Qo na kedrau tadrua na vanua qo Whangarei kei na vanua o Fiti, sega ni o Fitiyaga. Ia, dua na vanua tale va i cake, Kepriyaga. E, Kepriyaga ina Vualiku kei Niusiladi. Bau lougata toka ni noqu a tiko voli mai Aotearoa, au bau wavokita vinaka na vanua oqo ena vuku ni noqu cakacaka. Ia, au taleitaka gona kina meu vakayagataka na ivatavata oqo me da veitalanoa kina ragone, e. Ia, eda sa rogoca oti na italanoa ni Saqamoli, qo eda na rogoca mada na italanoa ni Saqatabua. Saqatabua. Laveliga mada ragone kevaka o sa rogoca oti na vosa oqo na Saqatabua. Kevaka o a sa rogoca, rogoca beka i vei? Ia, kevaka o se bera ni rogoca, vakarautaka sara tiko mai nomu pepa kei na nomu peni me da na veitalanoa kina nikua. Vakabula sara tiko yani vei kemuni ragone ena veiyasai Viti, vei kemuni na luve i Viti o ni tiko mai na veiyasai vuravura, ni bula vinaka. Vakabula tiko ena tolu na matanitu mai Viti, matanitu vakaturaga o Kubuna, matanitu vakaturaga o Burebasaga, kei na matanitu vakaturaga o Tovata. Ka umana tiko na 14 na veiyasana, ka wili tiko kina na yanuyanu totoka o Rotuma. E, vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko, vinaka vakalevu ragone ena nomuni vakarogo mai na siga nikua. E, noda ulutaga tiko qo na tulituli. E, ni cavuta mada mai vata kei au na vosa qo na tulituli. E, qo ragone, qo na nodra itavi na marama ena gauna makawa. E, nodra itavi vakavanua na marama, era nodra itutu vakavanua na gonedau. Se na so na vanua era dau kilai ena vosa qo na kaiwai. Ni vuqa na gauna era tiko voli ga kina e bati ni wai se voleka i waitui, era dau sokotaka na waqa vakaviti, era dau laki qoli mai ena vukudra tiko na nodra qaravi vakatabakidua na turaga. E? Ia o ira na marama dau tulituli qo ragone, era dau vakayagataka sara ga na qele se tete. E, ko ra qai veiwakitaka vata kei na nuku matailalai. Na gauna sa ra veiwaki oti kina ragone na tete vata kei na nuku, sa qai buli. E, buli, e tiko e dua na vatu, sa qai tiko na kau. E, me ra vakayagataka kina me sema vinaka kina, me rawa ni buli e dua na saqa se dua na kuro. Na kuro e dau saqa kina na kakana, caka kina na vakariri. Na saqa e dau tawa kina na wai me gunuvi. E? Ia, sa da wilika oti, sa da vulica oti mai na saqa moli, koya na saqa ni wai e bulibuli tiko vaka na moli. Ia nikua, e ko qo eda na vulica tale tiko e dua. Ia, ko na saqa moli sa vakamacalataka ya, na gauna sa rara oti kina ena buka, sa qai sagai me na vakayagataki na makadre. E, na makadre qo na dra ni vunikau na dakua, me rawa ni biu ena dagodago ni kuro se saqa, me rawa ni semata vata kece kina na qele vata kei na nuku me kakua ni kaca. E, da qai raica qo ragone na vuku vei ira na noda qase ena nodra cakava na nodra tulituli mai na qele ga e tu ga ena nodra yasa ni veikoro. Ia na veiyasai Viti, E dua na gauna makawa sara e kila e levu ena veiyasai Viti na veivanua era tulituli. Au sa cavuta oti tiko ni ya e liu ena noqu video e liu na yanuyanu o Yanuya, mai na Mamanuca, vaka tale ga kina veikoro ena veibaravi kei Vanua Levu. Ena yasana tale ga Lomaiviti, e so tale ga na yanuyanu era dau caka kuro ni Viti. Vaka tale ga kina yasana o Ra. E tiko tale ga na veibaravi ena yasana o Ra kei na yanuyanu tale ga o Malake. Ka sega tale ga ni guileca kina na yanuyanu o Lakeba mai na yasana o Lau. Ia, noqu yanuyanu tale ga o Kadavu, ena tikina o Yawe, era dau kilai ena kena dau tuli na Bulou ni Yawe, dua na mataqali kuro ni Viti. Ia, e rua ga na yasana mai Viti e sa kilai tiko ena gauna oqo, na yasana o Rewa kei na yasana o Nadroga. Na yasana o Rewa vakauasivi na koro Nasilai, kei na yasana o Nadroga vakauasivi na koro Nakabuta kei na koro o Lawai. Ia, ragone, e rua na marama oqo au na gadreva me da vakavinavinaka vei rau, da vakacavuta na yacadrau, me da marautaka tiko, da cibitaka tiko na nodrau cakacaka ni liga. Bubu Taraivini Wati ena koro Nasilai ena yasana o Rewa, kei Taraivini, kei, vosoti au, Daiana Tugea ena koro o Nakabuta ena yasana i Matau. Rau marama ruarua ni Burebasaga, e dua na marama ni Rewa ka dua na marama ni Nadroga. E dua na gauna balavu rau mai tulituli tu kina ena vale ni iyau maroroi e Suva, bau kalougata ni dau laki vakarogo italanoa tu vei rau. Ena dua sara na siga au a taubale mai ena noqu valenivolavola, keirau lai dabe vata toka kei Bubu Taraivini Wati, ka wasea sara tiko ko vei au na saqa moli e dau tulia vakalevu na marama oqo. Ka tiko tale ga e dua ka yacana na saqa tabua. Qo rau tale na marama rua, o Bubu Taraivini Wati kei Tau Daiana Tugea. Da vakavinavinaka vei rau na marama oqo ena nodrau cakacaka ni liga e sa mai kilai tani tu kina na vanua o Viti ena vuku ni veika totoka e rau dau tulia ena veisiga na nodrau cakacaka voli ena vale ni iyau makawa e Suva. Qo na ikarua ni noda iyau makawa. Au sa cavuta tiko mai na yacana, ni sa nanuma tiko? Tovolea ragone mo ni raica na duidui ni saqa oqo kei na saqa moli eda sa vulica voli mai. Cava beka na yacana? Ni sa nanuma tiko? Io. Oya na saqa tabua, ka vaka tiko na ibulibuli ni tabua na saqa ni wai oqo. Ia na cava sara mada na tabua ragone? Kila vuqa beka vei kemuni sa kila. Ia na tabua oqo na bati ni dua na tavuto. Ka iyau vakamareqeti sara vei keda na kawa iTaukei ena vanua o Viti. E dau qo na noda kamunaga, e dau vakayagataki ena vuqa sara na veisoqo lelevu, veisoqo lalai, soqo ni vuvale, ena kena dau vakayagataki na tabua me isema tiko ni veiwekani. Ia, da raica na nodra tulituli na marama, vakauasivi o ratou na marama ni Nasilai ena yasana o Rewa, era dau cakava tale ga o ira na saqa, saqa ni wai, e vaka na ibulibuli ni tabua. Da raica sara mada yani eso qo. Da raica qo, e sega soti sara ni mokomokiti me vakataka na saqa moli, ia e vaka toka na bulibuli ni tabua. Ia na neirau veitalanoa kei Bubu Taraivini Wati mai Rewa, qai mani vakamacalataka o koya vei au na saqa tabua e dau tuli vakatabakidua me nodra na Ravouvou. Na Ravouvou. Ni sa bau rogoca oti na vosa ya? Na saqa moli e nodra na Raluve. O ira na Raluve qo o ira na luve ni turaga era gone yalewa. Ia na Ravouvou sa ira na luve ni turaga, dra vakaturaga era cauravou. Da qai raica qo na nodra tulituli na qase, se o ira na buda ena gauna makawa, e tiko na nodra vakamareqeti ira na cauravou, dra turaga ena loma ni koro, na koro vakaturaga loma ni koro mai Rewa, ena kena tuli sara ga na nodra saqa me nodra vakatabakidua na cauravou se Ravouvou ena loma ni koro, e? Eda qai raica qo so na kena qo e kune ena veivaleniyau makawa ena veiyasai vuravura, So e tiko ena Fiji Museum e Suva, e so e kune tale ga ena museum e Te Papa, mai Wellington, vica tale ga au na vakaraitaka tiko nikua e kune ena museum mai Okaladi. Qo, da raica qo e so e rua ga, ko na kena qo, e vica ragone? Tolu. E? Da qai raica qo, ko na yasana toka matau qo na vanua mera gunu kina, e? Gauna sa tao kina na wai loma, era sa qai lave mera gunu ena nodra itawatawa ni wai. E, ko qo na nodra, e yacana beka vakaperitania qo na container, e, se na nodra water bottle. E, ia qo na nodra tavai ni wai, ia qo e caka sara ga mai ena qele. Totoka dina ni da raica na mataqali veivakademeni vaka oqo. Dua oqo na saqadrua. E, saqadrua, e tiko qo ena museum e Wellington, ena museum ni Te Papa Tongarewa, ka marautaki ni se tu ka maroroi vinaka tu na veiyau makawa vaqo kevaka o gade i Wellington ena dua na gauna, rawa ni o ni laki sarava ka raica sara ga vakamatanavotu. E, qo na saqadrua. Ia, da raica qo, qo na saqa moli. Koya sa da vulica oti mai liu, qo na nodra na raluve, se o ira na gone yalewa ena loma ni vale vakaturaga. Qo tale e dua na kena mataqali e tiko ena museum e Okaladi. Da raica tale ga qo vakavoleka na veidroini, se na volavola e biu ena dagodago ni saqa oqo, ka biu sara ga vakatabakidua qo, qo me italanoa ni cauravou e nona vakatabakidua na saqa qo. Da qai raica kina na veivakamenemenei ena gauna makawa ragone, qo na ikarua ni noda iyau makawa eda na vulica tiko ena vula ivakavakada oqo. Vinaka vakalevu sara ena nomuni vakarorogo tiko mai, ragone, vakavinavinaka vei ira kece na vei museum kei na veisoqosoqo oqo, kau vakayagataka na kedra itaba me mai wasei yani vei keda ena ivatavata oqo. Ke dua e tiko na nona taro, ni qai veitaratara ga mai vei au ena noqu vatavata oqo na Talanoa with Doctor T ena YouTube se na noqu Facebook. Ragone, vinaka vakalevu. Kevaka o ni se bera tiko ni subscribe ena noqu YouTube channel, au kerei kemuni mo ni vakalewe fomu mai ka mo ni lewena mai na ivatavata oqo me da vuli kece kina ena ulutaga tiko oqo ni tulituli. Au sa nuitaka ni o ni na sema mai me da mai veiwasei vata ena ivatavata oqo. Vinaka vakalevu ragone, sa na vakamoce yani vei kemuni me yacova na noda gauna ka tarava. Ni moce mada.